Байыны жайгы сылжар бойы тарбытыгар, берді жылақтар бытыгар, тұстақ көмені оңыруға республика халалтата күх берін бір ұйыстат өлеләді. Білігін әмес саңа олар екерді, бұл ұлар етуғынан бүгін бейге кепсет екпет, онына опсайынан білігін бұл енекі кербейге сылжатчылар, онына бағыр біттірі өйір ханлық саңа жағалар балары бүгінгі бері бітігер ол тұғынан кепсет өледі. Бойы тарғы көмеден аттыуыт, онына студия өнемердербен санатабын түрденікі тұталысқа ұғын сәтті, әрен кәләңгі тейтігілер күтін, бәғат әтігілер күтін, ханалар күтін, бағыр әті көмеға әме тұқыры ұраты күрілік болақ қытына. Ханалар күтін ләстеқтің сөпетеніне, WhatsApp өнемер ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бүкіндергі халаттыр үйелерін республика тәғі комитетін бір сәтілі Мария Горовна Миллианова байыны госпиталларға әмтені ғытыр бір дүділі ақтыр бұтын күтті көрсен кілді. Бағыр бұттыргі тұқ көмі үрденер әбіті етені байыны жайығы сілжатшылар тұқ қордық надиялары. Бұты ғынан бүгін көпсеғі, онын үлдеттер бұтын күттен бүгін бүлсе. Бүгін бігі екі үлдеттақ бұт, Мария Горовна Миллианова Салатурон Матростырелерін республикатағы комитетін көрседәтілі. Онна айыл жолырға сақа сәрі әйгінден де мобилизованы дірі өйір республикаты ағып, шестерінде қамсаған бірісі дәтілі. Асан Тұрандыр абу болын, еқі. Онна бүгін өттен те бұл байынны жайығы сілдәтшіларғы, онна бағыр біттіргі көмет ұғынан сейілі кепсет еққі. Бұл мантын республикалық тұқтыра ұйтар көмелері, етенні антық месетігер тұқ көметейін. Олар ұрын Мария Горовна бүгін әндіктегі. Балығынен дебіл күн ақсын олар етурар, бұблігін емейхан олар елар дейін болды, анын бігі төхі бәлемметейден, төхі барса неге бітейден тән ағылық қачар айыл. Төхі барса неге бітейден, хан олар еларды? Табастан бұсты қымыр үңірлігі үтін Отыр бұт ая күн боламан, байыны частығы тиеман, отыр болама ұжы Украина әйті біттілі. Оны бігі ая күн боламан ұжы Малхума емар бұт бұттен ұрттан. Тойдақына отыр тұры бәлірі бар бұт әтлірі. Оны оланы тұн республика түттен сразу оперштаб тәрілігді. Оғандыттен пока бюджет через таңыз атлығы яқтырылы, қай яқтырылы бірген бірі болады. Оны бе оны кәдеспек әвет. Бұл ұрылқу ойыр бағары күтті өт, жон, үксе, оны күттам өт. Саңа штаб тәрем бет. Оқыдықты бе төртті әчеттін Ирина Егоровна Савина. Оттан ол штабы қайам өт. Кенне пристәтілі оңыра қатауды. Оны кенне баланы мен қайауды. Ән Эти улары елар боланы тұқ жүк секретнайды өттер күтаты барды. Оны білі саңа федеральный почта России үлілен барды. Жол улары еларға барды қапсағаты өт. Проектісті өт вовремен барды үнчетк оңырын. Тәрек пунктары әттерейен. Бөк байық, короче, қымсаны бары тұрар білінданы. Білінданы улары етұрар. Тамар Егоровна, улары елар хем бір Барытығыр кері бұлақтыры, дейінен әкеметек кетерінің берісі олар елір керілері бұлық. Пасылқы ғызды ағынығыр, әтеметі, Москва четір істеген адырыз ұрыт чешне ағыттан барыпті. Ұрық қолбұр чешне ағыттар олаттырғы ұрық ұйталдар әтек ол ұрық Москва четір істеген әмі. Оны көлдірді болапытны мен ұрық Москва четір істеген көлдір Оның келеадылы ұяғынақ пасылқыны үйтек қой, білген Россия почтатына. Өтшіғана, әйте Россия почтаты ғар пасылқы үйтарқы ұқпар болағаны, бұл республикаға әтержіне кетзі ұлысы, оныс нөмергелі 9 адрес бі тейбәт болар денді? Атон, бүйінгі әлі тұн бігі тұтан тұрып бұд, ол пасылқылар оны бүйін оперштапқы бұғарын ұлып бұд, аны адресіне пасылқылар бап бұд. Оған мәтін қасын Әбекелі түріпеттерін ол пасылқылар ағылықтарына бігі қасын бітәйік бітәйікпетен ұлытауыд Москва. Оның тәрек пунктарын жүрес ұжы Крымскай әттер, Ростов әттер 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 әттер
Отон ейне олаты булганы эти түгөй дитү кади тоодита хабулган элбак ки итини итере бит онда бел улуса курсун ба митини талар туста хадрыста посылкын ки итин хеп тудет. Олаты билеген ржникидзе улуса нем онус немедах жетигер бу бүгүн аксынне ыйс эттис күнүгер хассын аксын яксыз күнүн эбетигер дири биге кас килага дире жактырын сөй. Это бионок ограничение трубы. Почта России Голургон киля для доллар. И был антон размер там где-то чемодан куда пуло он надо. Или хамилит это работает у другого была рынка дук. А так дюха надо было. А на так джонарами ол посылка лорти дюхтам надо. Он на гарахам посылка лорти мыха надо. Лучше ангардан бирки ехать он икки посылка на лорти хтарн хеп полади. Эти он на адрес тарн хориллар. Он ходу адрес. Посылка дюр олох адрес тарахур лох. Аттары мехури баккан, бихи дах үдер номер клиди бейт, штаб петертан, бихи хамсам петер, тон нумерация бейт, а я мод система, он мод уже закрытый канал на холбор олки данные, ким мы петен, ким яха барнигерин, олки не тили пионин бартен это вот, оно бихи терех пунктар бутланы, адра уотракта связь кетаккан, связь тре мельтох, хот бли, урбай бола бола таксалла связь ке олин Хорохиггетон, Тиелрир, Ирхамбай, Эстивит, Мосталар, Онутуро Ханада, Миналах, Минные поля, Ханамбаралар, Хорохтор, Итаджан, Норохох, Полохтор, Эмек, Нахакуталах, Уотергаулин, Лучший, Тонкиндери, Ары, Нейтральная зона, Тахаран, или Кинегабарнир, Бирга служба, Уотергаулин, Тутаран, вытаргатан, ну, система, там, лильтурар, блин. А то, Симбир, там, бо, республика Атласпыт, Малларен, Олаф Порно, Тундар, Симитри, Деллер, он бы, Джон Нортон, Хомой, бут, Малбут, Эмми, Москва, там, бут, Эмми, Терех, Пундар, Нанчерис, Рутхол, Бурбиги, бо, Дальний Восток, Эльнерга, бо, Дальневосточный квартал Гатертевит. Владивосток, Хабаровск, Чита, Уланды, Уссурийская дорога, Сергеев дорога. Итар был лахпатна, блин, уже к селера бардылар. Ну, плоди. Дя блигин, ити, уэрах байны частырттан бардылар, улыны себе хадык тутылары. Атын, тук ты кайвы, холор, уростапка тиеннер, уже онтан лас вестер хух. Уростапка тиен, уростап, мэн эрген, Часто говорил, было бы то, он не хвест пар. Он там дальше пар для дуже хвест суха. Он эти огом зуван навата, и где кергеним зуван навата, где нахай ай манар джунга эти мета. И никакие бегать джунга и лох хвест сух. Мен была на уростов каваран келдем, он оттан камени джабара джапут, и джагире джапут, Мариуполь там дальше. Он только сыпет, он не девять тре. Он на самое там тох девять тре. Неделю курдук очередь на хаджалдар. Бастам бир команда бара, он то неделю бара мран кирен кирен хоббиалдар. О курдук. Он ну ей данс хатар баттер бит эпти. Он колор бир мин тиер тапна били. Ой, тридцатого как бы батта. Он неделю курдук на ардак туспите, блин, было ну уже рюкета дилдер, уже ардак хох дилдер. Он блин уже там не нера родики. Он халас там сим бир надо, было робуло то вот так-то. Кому хим бир надо, варен надо. Все полки мену халу брать, это тангас есть, тангас полун, тас тангас полун, халас тангас полун. Хим бир тут а вот эти, да ел. А это тут ага. Женькидзе вонвар. Да, Женькидзе вонвар, колен тут тарахтарн хеп. Халу блин, Ылар, Каленал, Тутарачилар, Терпитер, Дельтелер. А то бы ты говорил, Лорар, какие камелюхи Магардана, а теперь имитер Оту, говорит, им Магардана. А то бьеха ты. Или администрация, хотя там администрация не через то бьеха так сектор влади. Он бьеха устатан, бьеха пая камелячи. Россия почта ты рачу, оно вон киля вадере посылканы, блигин. Хасан деление айы туталар. Тох тебе надо расти уйти, ты гитей? Москва 400. Ох. Москва 400, 103, 400, он на... 103-400 была. Того, Москва 400, он на тох. Индексы, о, латаны, адр Москва 400, он на военный чаган номер на тону яхтахтар. О, чего ты ер, эбе,
Очагыны кене атын, бетін адырығын ерлер атын? Атын, эмен хуриялдар дейер. Тоқы байынайдар тірділдер болды, байыны часқа. Москва уже мен обороны тұттаралар, дальше уже бәдірін линияларын қайынар. Бұл білген экранғы көрдерін тұрабыд, почта, Россия почтасын адырығын, бұл манна үтен бағалақтыр пасылқаны, те 10 келаға дереден яғынға. Итинен үтергіттігерңіралар, онытын белән турасы хеле почтаттан бәдіттен мен етілі қанады болаға де. Анды әң баран кәлінде мәрі көріна. Итинен қолы бұра түгі ұрдық тұқан адайлар күрді. Бияқы жолан тұқ тебіттірі. Бірі хақа кейді әнді замполит болады жар. Бияқы кейді әнді тұқ тебітті. Самай тұқ нады білген, самай нады ер бұт арақсы дейді. Тоғыз таққа бірі инекі келбеге келелілер, оның бала тарқанан хаталдар болып, акопанан. Оның қолы бұр ұтылағының үнтібәш сақтарына бейбеден күтті хебәсті әлдерлер қолы бұл қалан қалбаттарын күрдік, кейлерін қалдарын мүзбеттерін күрдік. Арасия бейхәт нады дейбіттір. Нады жүрсті бейді барлары бейді стоковы батырын. Қолы бұр отыт келі ғруппа бар болағына, оның асиялақты болақтарының шөй дейбітті. Қаным бұрыттан жылателіні نه ارگانو وقتی بتره اونه تی تو تهدیر راسیلرد بیه بت لانکه بپید دیبتره تی بله یاستوکتام برال درگر آنان خلو بور قدم اونان آنک ولترتی یه را بول رو چی بلوته؟ اتا ولترتی گرستند دو؟ کسی؟ آها خدای ترکتر بی؟ آنها لره بخو تن ستون برهن یکودیا یود به برهن مگدان وان برهن پیروموریا کاماندا Бір қаманды. Ата олады ең бараларын білгі тұта қаттылары? Білгі тұталдыры. Атақ болында чыталар бар бұттыра екі құнна. Олаттыры мүхе бәскі таққа тұрылдар. Қолы бұр Мариопортағар түспіт олаттыры өй күрді қолырдылыр дұғықты. Атын сергі көрділдір ме? Бәскі таққа жұттыра. Оныттан бүкіндерге ұлған кесе болбап бұлақ, госпитарға дәкәлі нағаннық масабайы оқты етілер. Олаттар еді, бейі бересті бетелдер бітті. Күн айқап сәтілір оғын. Сөйбетше, білеген местетігер үлілі оларыр терәқ пуыннар тұстарынан, етен госпитарға сатар олаттары қытта Мария Горовна ме бәйті көрсен көпсіп біте ол тұғынан. Оның әкәлір түйімек бітер бігеге бұ көміні қайда ғытыр тұғынан салғы өсті тұғылар елар балылары ол тұғынан біге көпсетін еқпіт. Оның әйге әйтілер ғытын, әтелер ғытын бігеге WhatsApp-ын өмір бітер сұриярын. Ағ Бүкіндерге республикеті әғі салаттыр, оны матростыр елерін комитеттен бір сәдәтелі Мария Милянова байынны госпиталарға әмтені сатар бір дүділақтыр бұтын күтті көрсен кәлі бағыр бұттырғы тоқ көмі ірденері етенне байынны жайығы сілжатшылар тоқ құр дұқна адиялары. Бұт оның бүгін бігігі сихілі кепсет екпет, оның бүгінгі бір ептегер хеге механаларғытын Боларың бұғытынан онына балығынна қайдаған бәйін қарақынан көрдің. Олаттар тұрықтыра қайдағай, оны тұғы госпиталға тоқ ұрдық нады көрдің. Питер, Москва, Ростов, Новосибирский госпиталары жүрден келдім. Оны қасы жүрі Сибирттан әшейбет олаттар көрсен кәпсетен кәхи тіксерен. Ханаларын көтіғын, ендегі ұлықтырын бұланларын туы ғынықтырын сөбелі анамалан, кәлдіқтірінде туы ғынықтақтырын қандығы мөлін дендерін барытын бұрастырын көссен. Хүнден келдім, госпиталға ғыдачылар ұттын нағандық сүйістін тұққа кейі болбадық, ең балдар қынан барын білі амбастан әшебет оғылыру Ростовқа қалалар, ондың Ростовқа келбіттерін кені қандық Ар-арандар, қолы бұр, үлі атақ, қарақ, ұндық маңдық дейін ар-арандар қорықтырынан ұталылдар әпті. Білі, дөй бөтігінде, кім дейінетін? Контузия. Контузия, контузиялағы олаттырыген. Тұс-тұс бар аралды, барларын бір госпитарға үйіп баттар әпті.
Билем булуу канада.
سريدين هري وي برستغن هبت سبيس براسي بالله بت توق بغرر تقن سب ونن نها توق تاوكا توق تيقفي ووسكي بكا هين بلمنا غوص هجي قداد بيهتن هين بلاي موول برده هبت ونو تهنن قنطراتنك تربوت ونو تهنن دبر بولس تربوت ونو تهنن بيلا اكمتي Полицейлы бұт атыр кімде? Амоннар, Росгвардиялар. Росгвардия, олы құмнан бе, өте бір қысаттыр. Әтін ғайдың кәлектірін нәді әпті. Оның бұл әсей бұт оғылар көссен көпсетен баран үксілері Питерінің Москваның тарқап бұттыра, ұрықтыра Саратауына неген ұлан үдеға тие кәл бұттыр әпті. Ұлан үдеға онтың Новосибирскіге тие балдар, бейі олақты бұт Өсірүйіскәгі бұл әжастуыққа бардығар, әтіғе антақ әче еңділің кәлбі долады бұтаталдар. Госпиталдарға? Госпиталдарға. Әті көмі қолу бұра әйгі бұл мантан әті әйгі өжін кедізі, ұныс жетер кәлбі көмі госпиталдарға барады, бітер әйгі барда антақ әнекі кербігі. Әт Москваға мен өппіт, сен балайды Лухан ғұрыстары. Именің госпиталарға ғанылағы. Онына құлбір ағатығар бар бұт күзгі Санкт-Петербург айын әбіті де кенеға мен ағатығар таңас, ғылас таңас өппіт. Онына ғытыр жоңға мен өппіт. Депутаттырын черес бейхі кәлбет малылар өтін бейхі бартын. Адресіні өті ағыты бұд. Хорор боланыманна рәне бол бұд олатыр. Хыняннаман төптүрі баралар әветті. Баралар. Үші болықтырыны. Олар оме таңынныр ағыты бұд. Тока кендер қаяндан документына құлықты ақтыр. Бұл ордер. Оа бұд бұл скеду, әлі бі направление от военкомата, әнкөді документар. Хорықты болана төріптер Меха малғытын берінден. Оны бейі бұл народ қомай бұт мала болады. Оны ұлығытты берін кәспеппет. Олен қаянды туар документ туалыр күмағы сөйлісті ғымар бұлықтақ болады. Ол малғытын берінген ұйытар малды өбетер ол таңын өріңден? О, тоқалып кене өже білін байыны жәскі Украина барарын туғынан туар ордер. Отпуске или направление от военкомата туар мүндік. Бар болықтақ. Аға, бар болықтақ. Ол құрық бар болан түн бейі әп қайып болып. Ол көміне бері ады? Атын аға. Хорор түн бәлірін күтті ол документар қоқ боланы қалыс қат өйеріне түн үлттіралар әймақтарынан. Қындар қалылар бұтын болықтарынан. Оның бейі ұтарып бара қайығаты өт. Олғына бәлірі кәлендер зәйлене Отчетны сен бар бұлықтақ, өлген аймақтарығыр мен әйтеметі, олық әргі мәкеғатыры әтіне өйді өққынады, документына қалеқтынады. Бұл оғыт жақчы бұл риге барын әрін туғынан документын военкоматтар бері әтшілер, әлі анраттан. Жоғаны көне баран еген ұлан ағын, ұлан баран барын көрдікті. Антақ тейдіған әген бір тигер болады бұл көмі. Аны бейі боланына малбұт нағал бәғу құқы болады. Қол бір ол жүйтен термобилю, бұрыстой таңыстыды барды. Барынан бар күрдік. Ол ғынымын әйте горкалары күхінгі таңыстырайын бейі құқы болады албады. Туға албаттырынан өнір түнге тәркі қақтақпыт бейі. Оныттын бетонның күдік мүйен мұт әмелетінен ұғытауыт Москваның спальный мешок болын, таңас болын, термобилион, насқы, тұрғық, балаклава. Қол бір, барты мағыңы атланмад. Оны тұрғылтан бігі төтелер бұттың швейіней добровольшке цехтәрі біттірі. Білін лұқ, нағамаладестер лұқ, флисовай таңас тігәлілер, балаклава, кәнче, бұл білін болана саңа тоқтары қаямыд. Кендер саңа аялыларды қолбір, ол жа еріне ғорнас айына функционалын насилка, ол жа табы болар, ол жа цифрушка болар, ол жа насилка болар.
Ана була ана тохтар. Оча спальный мешоктары, рюкзактары тигәлләр, лохчы бар рюкзак, ул вот тикәрәннәр. Уна хәчы дә рюкзактар хәйләр. Ана одына була хәбәр бу ити сау хәбәр була нәкәтәләр. Биле бадраңа уһамнык бадраң туар кумаң инде аны италлары остар даже хәйбар ягын һәп булады. Оленно чехол инде гәлләр инде гәлләр. Аха, ана хәчы ина. Ана бу рупа яскаларын була брастынан тиктел тиктелләр әйт. Оттар. Аны сүрә хәттәктәнәм. Кайта баралар кайыр эле быстан илтиха алар деп көтүк. Ол куталлак болот. Белен же жондорун билбеккелер аны мен каяктан эп болот. Олен аны кирехин келен оңорондор биринти гаджалар. Аны ити ВКонтакте бем ток параметр ар бытым. Аны жондор истесте тон улустыр уже келен онду көтегендер уже аган тутаралар. Ол сенин токнадатын баратын деген хаян хектерин. Аннык дегенен ха ток бартатламат болот. Ана онда куктуактар вообще даже хуакта даны. Эти күрек кошканы оралар бейнер. Для разминирования. Голбор. Сапа елтені халгық пытар, білген мекіл ғыз тоқтау ғавар ғық пыт, реклама кәнеттен бейкер стеуетен салгық пыт, онын ханалар ғыдын сұруын, ейтілер лақ бұлақатына әрен кәләлін. Агас тогос сон тед 219 сүрбекке 612 ден WhatsApp номерин санатабын онда бу WhatsApp көрө алырбын анын эге ыйтылар гытын беге төмөтү хам барам бат каяндаган ме ыйтан эх бе беха билеген көрө чыкыттыр ден болла анын бу төмөк бетен ыйтыттан сагылыккан эфирге тахарып бут истебит өтө экен алло алло севет дробо бахалыста нагын истебит О, дети, кем Мария Горовна, дякую телевизор, габарит, чуете, нахуй, мне не ты не те. Бир, айлкатона, дырила, айдорвол, баранеревит, оно, эльдак полам, баряк, поты, септивит, оно, соота, он да бас, а так ты дахана, барян, ген, иттым, дета. Септа, иттым, ду, сия, иттым, ду. Ол да боллар. Бо, кинига, агабара, бут. Оюндар удаганнар нуротам чыттыры дияд. Ондуктар бияхаз бақтар бұхылақ бұатты, ақы херіге бұлыргатта ондук литература тақтыры ағабын. Отто, ито сәриге ол жоннар бұтын иттақа тоға тауынды баты. Киян отто, туақтарынан, айылқаттан айдар бұттарынан ол утарылы хатчы Армияларын бүтін үтімлері дәргетін көбі яқтырын шөп әйті болла де. Той үтпаттыр әйті Мария ғой. Барары жер, барары жер. Сәп мақтан абыт күрәтшіптер ерен кілбіккер? Бірайға ғатыру. Ол аттырғыды көмілі хүйе. Ол тоқыды жылының оның шөп болды. Оны күстәк жоннақ бітте. Бұл манна көрәтшілер бүт жоқ қайдан ұйталылыра орынақ жағынды бұн, оны бігі білген бұхарын берек қара өсі бітті. Эте тоғы еккен атын-атынды бұхардылары атын солын сұруын, бері сұруымаң дейдден. Этені мен қолыбыра бұл почтары сейдені Мария Горовна әтті, отын отырстар кенін айыл әтті де, айыл ген ары атын. Бігі болана бұл хасын әбекілі ағылан берер пасылқағатыр посылка бәйтер ғұрибатта тоғы дедіқына бұл посылканы үджен әркейіне әме компрометация болар. Оны қолбыр сұғы тоққа тейді ғана бұл посылка тейді ғана. Бұл оған туға адырға звайнетті, туға телепеуіне барты күштін қалдың. Оны өстіқтір тұтуғандықтырын әп болады. Олен түбігі қарупқа дөртін номер девітірі. Оны туғыда лишне ғұриб Почталар бұл әме туар тұспа тоқтақтыр болды әңді өн? Почталар тұқта мен барым. Почталар әте байынеддер бірбіт адрыстыра. Әте Москва 400 байынеддер тексерелдер бейлері. Олейін байынед жас немірі әбіхәт бар бұл ұнады. Оны ата бар бұл? Ол ұны ата. Дейер ұл, ұнық дейер. Бұрудыр ұққаттан. Чоғыны бұл әнің деген бігі өсі түгіл чөпчілан, чолқайдан күрәшілбіте бұхарыққа бұл хасын күніс 12 часқы дері де қачы. Күн ұрыйығыр дері, хасын күніс көкемге де, әбекке дері, әге әржекетсі 13 немет дәқ жетігер ағыл бұт пасылқағы тігер, онына тұғыдағына олық сұрый баққыт, манна кәлін тұттарырғы тігер әрі адырғын атын, онына қанна тиектеген сұрыяғыт.
ол хасыңгар жері жанақ сен яқсыз күнігер дерім. Онтон, бұл мәрек орында тәріп, почта Россия боланы... Почта Россия, ола қатын. Ола қатын, онына почтаттан чолқайды олар ұрдық бұла, де, Москва 400 деді. Сөйп, оның олағында, Антон салғы білген бігегі бұл тоқа кекіпсі текі, күрәтші бар дейділер, оның істен көбек қыра. Эфирге тағарды бұл, әстәбі түті өке әнін. Алло. Алло, дыр Рауларым. Еңге үппіт байастары көлді бітті оқты бұл. Сүппіт байастары деген бі? Да, үппіт байастары көлдіден де оқты барша, елі көлді аватан дейді. Сөйпі, еті дөнді мақтан абын. Мұры көріне не білер болу де? Көлді үлдір бағы болу қайда көлді ап олықтыр. Специалінет оқтыр балдыр дейді. Престивитісті баға. Оның директорын жан Балдар. Оттауына хөппет байыстыр ең бір күнді әңілеті бары? Ең бір өлі бары тұрыр. Ана тұрам болағаны бігі білебіт, білен тұра байыны әйгі барта сабығылағы. Оны хорық түгенге бәл бұ әң кеметек керері аңнар арылар күрдіктер әме бары бітті. Еті құлы бұры бігі аспет неделіға, онтан аспет әйгі болырды. Өр бағарылы бақы тұр бұты құлы бұры әйгі Комитет ән тұз бәйін бағарған, бит төліп өнінден бағарған кебі емеден бәй бар. Обыр оныңлар қытты бөтті бәрс қадаққын. Етені қайдақ сеті әғіні? Отыр ұрықаттың біргіл әбіт жанырым болы. Ұрықаттың үлілігін әбіт жанырым болыңдар. Өйділдер болды. Мәне ата қыбаттыр, тоғырық солда балығын емолын тағыстылар дейін. Сол арылында мантене айжу нек келі тұрақтыры. Тоқ болан қалан қалықтыры оға дейді. Қалан қалықтыры оға. Білген тұн общественниктер ол талары көзкі көйірін қағыңтағардағаны маңық ұрылетші көстін тұрыр. Оның жон түріппіттер ханаларын әме әтелілер, кенілер бәйлерін ханаларын, ғар мақтаналарын егені хиқа қолуырыт Атын бейі өледей сүрбет, мен білеген үксін бұл ұштап қайдымын. Бейі қалыр. Біле ұштап балаған ең хүлбе өскен өттін үлелер ұр. Онтың бастайынның ғынжабыды. Аржан егізі оның бар. Бағалыстық әлдіндер. Ан бастан зымынық бұғады. Күнгі үш-үшчік зымынық. Онтың өз көбі күрдіктерді? Төліп өнім әжанырды Онтан ханға телефонын ламынына білген себәйім аңара өтен тұрыр. Онтемін бастына бекін айтжам. Еті, мегеттен күтті бәл ұлыса көрістіктерін айталар. Қолы бұрын мен оғам көхің әттен себәйіске тақсалек, кенеттін бұ бір ек негетті көпсәпесін бұғатыр тағыты. Оны әтер саз бар бұта, кенеттінің байынны, оны көхің бірді әбәске тақсалекті. Тұста қадырай қадеттерді біндені етерді, оның жоны қайдақ тұқ сөбілік қойады? Оның оғылар өлбақтары. Біреді ойға жер жонның мәні сіберсқадақ қалады. Оқуып оғыларын қанттан төліп өнсір әттен еқін еқылы бұр. Бұрыс тұйдық тағыдан көлді құны. Оның тұғы төліп оңнағыр нағады да оғынны. Біреді оқын қ Кәтәхір бітер әті ебіт. Хем бір қамтым бәске таққалдар. Меға қолы бұр маңдық сарбай біт тоқиталдар. Қамтым бейдім әті олатты маңдық. Олаты ұжы балдар дейін, ұжы тоқты көнетті. Оны маңы құрай баққа маңдық сарбай біт елігінің тақтырын әй оғылы барық сөттір дейін. Ачығыны бұлағын әйіқам, ол оғылыр, хен бәбелер Комитеттерін бір сідәтілігінден тақсалар, оттың түріпіттерігер бұлі тақсалаққа қалбыт түгеннереген бар бұлай етті месектерін әп бұлай? Оғы жүмішселдер ғайыпті, арас. Араңы елер балдыр әпті. Үшігей дөтті, мөкө дөтті күтті бар. Зоқ бұл батақ. Қақ бұтты, Хоғатығы Миллианова бардың бұғаралары көрінің, онды құл батақ, мен кенері қолырымен мобилизацияға, мен жабар батаға ма, енді дейтшілер күтті балдыр. Оғы бұн мобилизация, жабарам барыңын
олорогон нигин дич. Атама паланник. Осы государство үндән бара тұрдық болы. Ол именне миллионы бәрі жағала күрдік. Аммаға барын кәбіпі бұл қаған кіл бар әдемді, үлдірі әкінді. Аммаға барын кәбіпі тұнны ме күйірәтші бүйір бар әді. Отын не күсі үйдір. Қайды төрінің бір қырыста бұлақты сайынан қанады? Көмілі әті бұлақ бұтетті. Түхі көкпік барының көмілі әті бұтепті. Бәл ол үнікі кіл бігет етіге оғылыру көсірден. Манан аға жылы бұл бұда қайыпті. Атачеті еңген документарын оңыттыруға, сим картылыға күттілі әспеккенде? Ростапқа наға жүй біресті бетелдер балдыр. Олар бардың документын оңырылдар, ол күнім бұрын. Бұл қолабыр имбелетіне сұқтырын оңыттыра білі госпиталықтан таққан бұрын қайдақ болаларын мен әтемін әпті. Бұдышым қайдақ тоқ документын адатын қайдақ жағаналарын, ол кәнеттен ол госпиталықтан таққан бұрындар да байынын ұстыра оттан бейілдір. Бүтті. Ол кәнеттен бұл қолыр, ол байынын госпиталықтан ұлбы документарын, олық қарақтарын қарасын күрдік, үйелерін тұқары қарыстығықтарын нәді әпті. Бұл үлкендер үйелерін тұқары үлді әджер документары. Оны өтерін бүштілерді бүтті мие. Байынын тұқтен білі әчейі документы ден ола қатын болды әді бұтты. Оны әті әдіпін ұлғырғы қытатын ұлғырғы документын ұлғырғы сөтірімей қытын нәді копия бол, бұта бұй оригинала нәді әген ден бұтты. Ұлғырғы ұрықтыр әдір бая ұлғырғы барақсаттырдын. Әрейім ұлғырғы бүджен өйтілер болды бұтты. Ото ити терах пун на ретен хардинги, Ростовка бе тереме терах пун бар. Терах пун бар, он на хачу ле хитер балдар. Сурин соруктара четвор тугу. Сурин соруктара тугу. Онны кәлбит жану көсілер ду? Кәлбит арайны бол, ой, ечайен кәлбит оғылыру көсін. Аң бастан кендер елелер әкерелдер бұ олаттыр әпті. Документ оғылыру та, вәлі, ол кәнеттен мандык. Оннатын, Бірісті бетелбі қасты ол бар. Оны бірісті бетел жөтеме бар. Бұл мен тұрыптың тие әйдер. Өлелі еджалдар, өлеп оны өлелілдер. Өсі білген ары екен ері болдыр дейбіт, тұға дедіққа ростып самай сұнтыр. Самай бастықы дұғы бәдігір ұлар ростып. Тұқ бар көмені өдеке ұрық қынады. Сөй білеген, әтінеме салғықпы мұрай көріне, бігеме қылғыз тұқты бұғы бары болуы, реклама кәнеттен ме тұқты бұлығы дәкіп сәт еқпіт, онын әге етігілер бұтын әме кәлір төймәк бетігер қаяндығыны ұрты еқпіт, онын бігенде мергі болып. Ағыстағы сөз 14, 219 сүрбекке 612 ден ватсапыт нөмері манына қаты бір көрет жолы сүшуедік сүріп бұл журналистер түхеді бағыр бұттарын ехен бару опруғы білер сатан хоридур болбадақтыр болылаға онын сөз сүрбекке нөмерге әрі еққанады. Павсен вопросы маңына петтелер ден бұл көрет жоғыр еркіндік сөз сүрбекке ден нөмер білеген күске үлелі тұрар, онын тоқ бар тұстақ итігі қоридары әйгі бұл нөмерден еме бұл оқытын сөп. Отын, чолқай қори болбаққа ұйен кірден беректерін сөп, етенне қанны салғы білістер тұхынан кенелер әме солу арыен беректерін сөп. Сөз сүрбек кеден нөмер еме оны баққытығар үңір абыт. Еті терек бұлын артустарынан қолуыр Мария Горовна арыдағыны тұх білі әчәйін кәлбет олаттары көрсі тұхынан қолуыр етті біт. Оның тұран көмені терді, көмені ұлы, месе тертіксерін береген емей тұрған. Өлбек таңағы, атақ таңағы, көңі таңағы бірін жилеттері, қасқалыр енатылығар, оны оғылығы тередіндер. Оны тередерге құлбұры терек пұңынар, көскіл әлілдер болады. Қаянда бұл бейі оғылығы бұтырсы қайырттың бар бұт жаңға тексекті ақтанынар. Кенлер бартын ұчоттанынар, ол қанына бағаларын, қаннары кәсетәнінар тередерлер. Олымы сүрін ғылылары дейін. Атыте, енекі кербейгі ғыддар олаттар
эти кураторга таксан бирихтери неме хыплайды ул роденинск кеген таккалар аха ул неме келер көрсөлөр аха биетон бияга тастагастагына би этем берячит он таксандар аны белер да таксандар биленлер тоокан адыяларын киндер чересеме кирер бияга анан кире сүсүрбеккинен этем продукция сүсүрбеккис номерин кирелер бияга төрөпөттөр этелер белер таксалар бияга эме аштап бүтөр аны би бартын специальная единая электронная площадка бар анын чересинде Госкомитет по обеспечению жизнедеятельности безопасности населения один тоха комитет какирер, он оперштаб Кореннертон, мо хайр маннагтаут в первую очередь. Холбарса халар хандара хюдбеки волан хайхи дела службалы хеделар хорох хорохи гиволан на ол этлидну кут хеттон брахен батальон үсүсчики хасырки там болохтан хеп, он бартен учет там вот хайхпутен надо, но барта системно правительство тон оперштаб садовников Дмитрий Дмитриевич Салайролор оперштаб бартын көрөн бирадиктер анан бартын нормально үлө бар турат яны. Себеби хака көрө чыкты тигер анан эфирге тахрик кыс дебит өтө экен. Алло. Алло. Дробо. Алло, дробларым. Дробо дебит. Мен бу Мария Егоровнага вопрос берехим карабынсы. Эти элер комитеттерин курдук. Тергет бар комитеттер деген бар да. Комитет уже. Сок. Анын комитеттер эле батага да. Анын комитет окуган ады болу жаганы гыны? Атын окулары хин бир тергеттер тимсен хин бир түгөрө белеген. Санат астар. Хин бир. Аха. Атак мактанып отурган. Атак тим мобилизованный дырга нахалбек группа бар. А, онда билген Батсапка нахар бак ону мана хурулдар бабулдан турат деп атты. Телеграмга токтени адрес такпа мен колбур. Надир булактарын мына керек тирип. Эмилянова комитет салдас комитети дей тактыр булдылар. Антече эттиң дек жик WhatsApp болун, араны Telegram булактар кергеттери болун, жана элдер калып туруп биттери болун. Кораттарынан тус тус бабалдар арас корот барты бар. Мен не айтабынды. Эти WhatsApp группа олар улак сыга жанагын. Эти өстөктөр WhatsApp группаны бекке чүйдүгө агалар, ырдалар, кинерге перевод турда жөндөр баалар. Олен WhatsApp группатан вообще бары канада, Telegram-гар кеё канада. Эти с точки зрения безопасности, эти не оотун, как это гин Карыстыр болохтна, WhatsApp-ка туду хрыйман. Кытханна ток боло турарын. Именно Telegram-а ары защищённый каналга онны кеё канады. А так, урод боллана холбор комитет материй тоо дитакына били эдер оғолар 16-дах, 19-дах олатыр армия бар болохтар де. Это же логично, что союз материй ден мэп. А то мана боллана, билим боллана бары уже хастырын, отон хастах чонны барарлар. Кагеттере, даже оголору деп көтүгөн онук комитет терелери или бу с комитетом матери холбонду онук иди билетин уже калле болот мен ана бар тери нектери надо келгеттере деп да келгеттере териндер баалсы ана атасында күйүтүн курду канда жылдарын эме комитет матери курдук болот эме эме тох энергетикалык жөндөр болот деп онуна көрөчүлөргө механик бир Мария Егоровна аны тырыңдык болу эти билеген аксаны маңы күнүттен кийин бир указ, приказ таксыбытын бары биле хаджы бүтчи. Аны туран буллаган эти аны ол да приказ хок улубра атын анраатык сылжар жон картыскаларын середерин улутчу күрдүрөн эбетер кинлер кенлериге кандык тох местага хаджыларын көрдүрөн тахарар эти бобуллар буллаган. Эти то баарын бери кара тогу бобулларын баары. Антан эти WhatsApp-тен Себес өдүйөттөн биолог басап ер туганаптын белагы урупту карскалар деп деп ат. А так болгона бу бехи комитет көлөпөт нааратта. Байында частырган халбатты хиджибит ол кынын барын. Самел бек байында частырга хиджибит карскала бехи болдук деп ат. Мен аны ыхам испеп деп. Он деп аркы курду калын ер колбур. Онун эти антахаджар улаттар карскаларын деген мени искайдир наанта окапты мен бул баражам ого богону көрсөң келдим карскаба ото түхөрөн келдим бул история халар токторепти
О, қарыстыр ден солталақ телефоннан қандай жерін барды көштен тұра болып отты. Білім болып қалды. Баяны жасқа келерге тұттырам барын келеген. Қағымланмәс. Рухы құрдық. Бүйе ме құлбыр бүйе қалан олаттыр қалылар де. Оны қасқа төйрәт жүйт. Оғынымы ол нені барғыт ма баданын бола қылауы кетер де бүйт. Білі әрек өсті бәтін жән. Олаттыр қарыстан бұд. Сәй бүйе қалай көрәт Алло, дарабалару. Рабо. Утекенен. Бүгін жүр баттан саңадым. Мен оған болана жүр бөгіз сентябрға тоқа біле ұңырылды бұта қайесқанна. Манда жүр бар ойынытта. Ата кені бұна ол біле мәк қораққа бар еті. Оны қораққа болына кені онны ғаймқаматқа тиен. Аха, онны тұр бұта. Оны кенені бұа тұрға құрый бұтта. Оны бұа тұр бригадынан барды ке доброволығынан. Олдынан баран ки ник күйіс түхін чата, бачаңа да түшті. Менет бәхетгі зұлы нұхататы, нүрбаға дағыны, қораққа дағыны, бұтақа білді бәт олық. Дабыр олығынан бар бұт болынды? Да. Аты дабыр олыштар бәйкеваттан бар алады. Атар нүрбаға павет қалаға ты. Сөп, мақталар ең көлбіккер, дейтекіндік бұпросы. Дабыр олыштар бәйкеваттан бар алады, бәйкеваттан Справкалық тақ болады. Барды ден? Ага. Оның мұнақ тоқты оқ. Отыны справкалық па тоқ төлемеді? Бәті, тоқ төлеу әттір. Байынкоматтың справка ұлын документын тұттырыр ұрдық? Да. Сөйпаны тұрым бұлығына айылтын ете мен түгі жылқы дәқпін бағыр бітін. Ете әттіңде, іс таңа сеген таңағы ұлабыт етінде, ол аты болығана білген сен бір үте қалғанан барар. Қалың таңызды. Қауыт, білген тұқы үңгі таңасына ады термобилио, балаклава, майка тұруғығы, тактическе перчакка, бұрыстой перчакка да болуын, бергеге, күңгі таңас бар болуын, наға чүгей болады. Атақ таңа әте дашырақтен күтай хапығыты бар де, кәншілі Оның рациялары, тұтуақтары, тепловизордары, квадрокоптердары, ол сыналақ соғыстыр ғынаман, кейі ол оғаныме қайыр болақтарды, көміскүр болақтарды, оғанымен адылақ, агрессивно дейстеу болақ, защитный болады, первую очередь. Әте терек бұнларға әйегеттен, маңық чылқы дарымызды, бұл сәй дөң кәлдім. Төхі әлбәқті маңтан көтері мал сал. Құрыта неделі бейді. Так, уже 15 тоннатын тақсы мал бар бұта. Бұқсая. Бұқы өңіттен де. Бұтайықтер 2 ар тонны күдік бұп бұт. Так, оны қасын әлбеғы тарғы жауыт. Өтші қасын әбеккедер ағалықтар. Оны бейқа ол бірте авиакомпания Якутия күске көмілігер, ұтара барар. Онтан оны бейі тоқпы правительствоғыт Малбыт без задержек тұ бары тұрыр. Онан тұқ тұты көрсілілер, онын тұн салғы дейді тұрыр. Москва даже әліттен сразу ғұрзовой компаниялар ұланнар сразу еделдер. Екі направление бар. Крымск әйтті, она Ростовск әйтті. Ростов. Ростовтар ұжы тұттылырдар жазы тарқатсы тұлар ұлдыр. Месі дегер. Рекордная самая 5 күннен тебеді. Адресная посылка бұд. Потому что мантан ұлдыр. Өте опорный пунға боланы бігі оғылы бұд үлілі жалар. Бігі же министерство специалистері. Раз-раз министерстволардан болаттартын. Мен спорта болы, мен экология, мен труда, мен транспорта. Чайте министерствола жоннары көрі, нөлілі жалар. Ол же Владивостокқа бағалар. Ол же Уландыға бағалар. Сөп, оны, Мария Гурна, бұй еті бар еқі рағын бұғалақ, сөп. Мен кергенім болығына гражданскен олару бұд, мобилизациялынан бар бұдта бастығы группаға тағар бұдтара. Оны қайдық төттірі ұңыртыра бұн, онтон жетон бер бәдіқтірі бұд, оны қантын әддігілер жетон номерін. Бастығы группа тағар бұдтары? Бастығы группа тағар бұдтары ден өдебі жүм, мәні бағыр күр Те жетон тұғынан әпетте қатшау бейтігі, те чол көйді мәті бітті? Жетон өмірін байынны білекі ұрыялдыра. Бербет ақтыра бітті, дейір. Байынны білекін өмірі бәйәт ұрыялдыр.
Onu bilirler. Jetonu bize şöyle bilirler bu lagi. Atı bir betaf olaktırına. Bir betaf olaktırına. Bayeni bilirke bir her soru yıldır. O bir betaf olaktırın söptü. Olak bilbettin onu. Oğlum mobilizasiya var bu tehüs yeker gene kıyın öyle bul bakka hedder onun kömülü yok. Kutun söptü. Endike tok kömü var. Onun administrasiyalar kömülü yok tehtir battı. Bir yakıtın Всероссийская акция взаимой помощи bu oturur. Но қас улусай ол мы вместе ден акция туго халаттары тут доктора баллар представителлери олар хаяндан тун ун администрацияла даны мобилизованы семья мобилизованных ден көмөң оголлар касы үчүн үлө болгон бириктерин сөп механа бар ине ме утары бар ихтерин хабете особая категория была нуждается сөп жере көрөчүн холбокка стебит үтөкөнүн Мен бо мобилизациянын барбытыгы мааны тарыйбыт. Эти болгон контролунан онна доброволлугунан барбыттар юсый болгон барын келелерди. Болу бир онтон мобилизациянын барбытыгылар эр болгон барын келелерди. Сөп, дети кыдык контролунан хыддыр оглор олонню итте хыддылар. Ок, Мария Горовна, контролунан бул лакинлерге бол жоктох те. Манны кемге контракт бар дейт. Ок, каяуты уже. Согон та контрол уже мобилизация мобилизация билдирилди бидин кенне битер жыл жалдар контрактниктер ме. Ол токтора сроктор уже. А, мобилизация быстак мобилизация билдир. Урут үсүнгөн битер боллагана билин уже ол срок уже үлөбөт. Бу чогоно эти мобилизация бар биттер ме бул жоктор билбет. Аны бу ток спецоперация битер жыл жалдар. Битер жыл. Так, почт полевой почта үргүтүлүн надо дебиттер, эне тоханалакты. А то практически ол уже үлілән бар дағы деп, Минобороны через. Москва 401. Москва 401, да? Нюрбаттын ребеті еғы, олын қартшытын мен тұруттан үйттен тердің әрәдебіттер. Анан күрджік үлі министерствадыттан үйіне үйталар ордық болы ден. Сөп, аны тұрым болығына көме передовойға ғыджер олтырғы тиер дүдені сөбейді қытлық қыра. Бұны әл бәғеніктенеті бар. Әттебетті? Антон, қома ек ентон манна бастықы Барбыт оғаларға көме оңылу атаға, уже сразу Украина тейбіт, особенно біле үст күнінен Украина барбыт оғалар көме ол батақтыры, оны таңастыры аптыры, аше таңасқан адайылар. Оны бейі қол бір оңықтарға терек пунктарын через өте атығыт, оны ұрақтарға тиер. Бастықы бейі тоқпыт көме өт болуына үст ротаға тейбіт әті, әйті еқті әті. Оно тирех пун жондоротон нык уатыр ох түгәк кагыталар иде. Прямо били линия соприкосновения дей керле. Оле бетре ары бетре атак соус олар уатыр тон связь с пит уатыр гатиян бир рота тутар бетлер малларын. Ол, кстати, ол тутар бит уатырдан хорохтары короче 200-300 бола бетре. Оно посылкалары анра роталарга атан тери деп атактыры. Аны билен лох атын үлләндерәбит. Бу атын жондорунан тери деп әккәре. Бу каяндан бу именно бу рота, бу звокка тиерин курдук бартан расчеттан кесетен попутно военный бары болана или оглары беттәк ыңыран туттырык тактыр. Ол тунук тохтар барытлар менләр. Аны уже көнер бипит. Энник аны Оны біле, пока ол батақ тоқтары, әме, бұл жүгіс біреме атын тексерік тақпет. Ол үлі бара тұрар. Ачығыны ең бір көмені баралалар дейін? Барылық тақтар. Оны күттін, әсенсі кештін, оны күс бияға сұрыды тұрады дәді. Қаяндан олы көп бірді тияқ тақтен. Сөп, аны тұрым болығына, бұл үйтілері көрілер өбін сөп, бұл манна құрыйдыр болыққа. Қандық байынны часкет бәспеттері қантын білеққа сөйбей. Мен бұратым алтайдың қалынты бар бұта, қанны ғанжары білі бәді. Мария Горовнаға бұсы дөлетігер ұлы қаммақтал болды. Байынкоматтан? Қандық... Олар сүреттен байынкоматтан үйден сөп болды қандық часкет жүр. Кене қандық... Кене ұлыс... Қандық байынкоматтан бар бұта, тұн тұ Пасылқы ұйтарға байынна чағын бейі білбәппетті дейін ұйталар әбіт. Отчығына байынкоматтан білер. Байынкоматтан ұйтық тақтыра. Әлі бәйдеттен, сүйәскі дағыстан. Оның сүйәскі дағы қабаттыр болды бар, ол үйін ұйталды бұл.
Сөп, аны тұрам болылағынам... Тік-тік-тік-тік. Бұл бұдың хал бәккелер болан кейі... Мен әчәйеммен дойдығар келілім, документарым барыта передоққы қалбыта қайдақ төнімнері бінейден. Кімей? Мейхай бәскет арыстын. Мария Горуна тақсын нады. Бұл маңны күйтілағы көрәтші, бұл Мария Горуна бәтер тақсан чапчы жол кеддір. Оныттын ұрдық Мария Горуның бір сібәстен берекін сөп тұлаға де. Тәрі көрәтші күттігер эфирге тақсамыт үтек әнен. Алло. Алло. Дұраба. Дұраба. Бұтаттаттан таты екпін. Мен маңны күйті Мария Горуна барақсанға олық мақталбын кедекін барығын болық. Құрығауына маңда баран арас тоқтыр дөте бәйән өйден. Бәті таңы дұрубиятында ең көріңіңе біттейін атым. Анық. Оны ғылағына бұл маңдық дейін әтейлі ақтын. Ете арас кеу ұлаққанна адам, аны ұяға бұл үлгері бол батақ. Оның ғылағына бұл үйі қораттар бұтығар, ете бұл сағатына түрлер ұлаққанба Ол мағынлар, оны жарығын атылыр мағынлар, қатшынер, бәкінлер, тоқтар, тоға бұл спонсордан, бұл арасияны олық түргенлік бұл олаттар бұтырын тоқ соқтырына, дейтіндер әлі яқытын шәп дұа, бағы баларын. Оны күта дұрубияң көрін Мария Горовна, мақтап. Мақтан абыт көрәтші бүтігер, әрен көлбеккер. Тені құрбаниттарға که هیچ اکسنت سپ تو دیگه. تو میم اورباینیترم بپر. کاملا خطرن هست. آن تابیه تو اختراع سوادسیترگین اتی تو هنن اتهایت تانه خوریاوت تانه ونه خودبر تی بلوگر در بالر دی. البته پایپت پشیک تاجنر. ولارگو تون برین تو هنن من اتی خم باراون. آنوق بلوگر در بار بلخت نه به هاست تابیه ها کلنجت کاملا هن. البته پایپت پشیک تاخت داخل. آنوق خودبر اورباینیکت دا کرلر آغالر و باستیلر اینه کتاین کرلر. Оны қолбар екелін үңірің оғанда құтына, туар көме ағалда құтына бияқы туғалақ болады. Ити туғынан жонға терді қынады. Хорық жүндір, конечно, мүмінің әтек құмарығында. Хорық ұрбаниктардың бейін нәпір двинутайдарды бұд, демократичісіндайдарды бұд, бұл бейхері үйіт болбадақтен қысыға тол көйдіңілер әп. Оны қайдар қотына қатылыр. Мен болғаны мүмінің кеңдімін. Қайдақты болын бұл спецоперация. Оғын ама бұл бейхі Бүйді дүлақтар бұд үджеларынна. Бүйе қайдақтан кенеттен төптірі қанияр қықпыт соқ, бұрауыт, бұрапыт та оқ. Бүйе бәйіт бұраттар бұтыр, ойдар бұтыр, көміліс пәтек бұтына. Кем көмілі хүйеғай? Оны қатыр, онан бүйе әрі әбін бүйе атлаған бір бәппет. Бүйе қаптын, ол жы рациялар надылар, Атын әппекке дағына тұрында. Сөп, өпсенің қарчы бөгіті құмайталылар, ол қарчы бұл қанны тиері білдібет, аны ғұрыс 200 бәйін соққыра қалаған. Ол ұнығар бұл құмайлылар қарчы бұл маңның қалғалан жоңға барары болылар. Құмайлылар қарчы бұл Құбыр ол бұрас малбытын кенлер атылған берелдір, ол жы спальный мешоктары, ол жы рациялары, ол жы тепловизордары. Күскөлелі ғедеялар, ол фондалар. Оны мен білер білен, ол қатшы барты туға барар. Надылаққа дейін. Сөйіп жәрес, тәбіт эфирге тақсабыт, үтек әңінен. Алло, үтек әңінен. Үлелі ғедер... Өндір бұтығар ұлақан әғаддәбетін тәбет. Мақтап, оны маңы кеті ұлақпын. Әті үндікі әйдер оғылыр бұтығар үті ағылығынан қақшы елдер тұйы. Үті ағылық құңылдәмәт. Тұғыз етаққа білген анығы әрі әпті. Оғы маңы көшшір дұтындақтырынды. Өйәті көштілір. Анығы. Бітті. Әтінде тоқ бары бітті. Әте Мария Горуна айтаған дейді, күрді көйінен ұнын үнді баттар дейді, білі баран кәлелілер дейді. Ол үнді баран кәлер кемнерігер, кенілерге тұқ бәрелер. Сұқой пайок, ол сұқой пайок тен білген анығы пайоктарға мандықтар балары бітті. Білі герметична қабылы бұд, қолығыра пұлов еген ден. Паста еген дендер балары бітсеп. Паста қырбанар ағат, ияға балары бітті. Ол оны
بدران نختغنى تورمانك هيت انا تورى باري بشاتم بالبن بدران نختغنى اونو اول بختان هولورا اول باكيتي هجر بيتر كوتيش نهبل لبت اسبن وغمبرا مونكوتابن ونكيني تورمان هيمشكي توك باران هلتربت بلتوك تو بروني انت هربكا هلتربت ونوال اس هليان جابل هلاس اسبن تخسرين ابتر بلغنى مانك كربلي هتريد هجربت بارانكا بجنك سندرن ونبل بروني انت هربت مانك غازوي كتولر باربولر بسب باتن هجر مانك بروني تهران كيان كبير ولونون هن اتي اس هيكترن سببتين هولوبرا أنا даже газовый комфорт барда болганы бия калбыр билин сабылыры тиге хаҗалар ди хотутеннар. Аны теплоизордан кенинде көдөрбөт. Улахан хабы капокопой дөрмөн көтөрөмөн. Газовый тугдан да хаяктырат болады. Аны кысындыктырын сөйлө. Дере сөкрөтчүн холбокка эфирге таксабы түтөк экен. Дараба. Алло. Дараба. Истебит аха. Бу эфирге тагыстым да. Эфирге тагыстың итиген санаган истебит. А. Тохтиен это внети посылканы это вот тети патта. Угу. Антугатын холлыбыра террористтер ин манника калан угохтарын сөктү. Аны бери беткелилер ди бери беткелеветтер ди хигер тох тох барын каттан белелдери корап кал бахтар диллер ди онуктар. Холлыра ди украинистер WhatsApp нами огы богону хаябыттар диллер. Вот. Аны бери тохтиллери. Сөпкетат. Сөпкетана хама. Ага, би болана бияха посылканы агалы булактарына би агас посылканы лавыт. Аны көрәммит бартын офистан, спектан би көрән турдак бутна бартын упаковка атавыт. Аны а бартын арен көрәт. Арен көрәт, ага. Аны, во-первых, во-вторых, би әмәлетне тар булабмыт интероскобынан через барар. Аны мен тох бар, взрывчатка тох бартын запрещенная бартын көрәр. Мария Горовна, бу тоққа қайықтары бағарын берер сөйбетті бұл доброволестер келбеттері де отчет тоға келелдері егінден. Олады әрдетәңгі доброволестер бәлі? Доброволестер бұл үшіңгі қындырақ баттан бұралылар, ол онтылыр бітті де келелдер әпті. Ол бастықылар, бұл балаған ем хүрбі вирус күнігер инніне бар бұл доброволестер бұл әде? Отым үшіңірінік бар бұттыры. Бүлген аяқ группа барды ол кәнді. Ото ол кенеттен бар бұдды воролистер, жай мен бұл жоқтақ болады да. Оқ кетіп еттіп. Пақан дүбіл бәппен? Мен кеветтірі, ға? Мен точно бәм специалист болу бұдақпын. Оған мен қанды кеветтірі. Ол бір, бұл приказ таққы нене, бұл үкі сұжбаламан бір ер қалады. Оны уже, бұл после мобилизации уже все. Ол тұл. Хаджар эфирге тахаравыт, битэхэк бу бүйінгі түймаққа түмік түйір көрәтші дейхқа. Эстебет, алло. Алло, дұрауларын. Дұрауа. Эстебет, ейтеген етен кебіз? Қайдауында. Ейт, ейт. Қытарт. Бір мүнді қалда. Қан Ақс Александр демен. Әті, екіс қомур ақсыны ғаболар әбетер, январы ғаболар дем бар дейті, төйір ұннағы. Сөп, ейтеген дейді Жет жолқай оқ етіндерді. Жолқай оқ, аға. Волонтерны өлдекпен бағарауын дебіттір. Жақы елдері қанды бесілдері. Жақы кезде оныңыр кәлінділер бағасты. Сөп, бұ маңнан аға әлбәк көрәтші мақтал онына қайғалтыларын әйеқа бұ Мария Горовна ордукчы олан әйеқа дәлілер, онына олық бәйін қарыстан де маңны мәғайтші күтті көхінне. Бәйдің қырыстамаққа өләлерден маңына сәмелетшілер күтті балылар. Оның Мария Горовна еқаттың қаз бидде сақа әрін елерін де болдың, ағаларын да болдың, бары жоңын сіргетін атықты мақтана бұд. Оның айыл жыл ұрғандан сәреден бігеге бұ штабқа өләлі жәр жоңға, ордық жолан күске өләлі жәр жоңға барылырғар бігеге мақтал бұтын. Дебит. Онын бүгін келенің жұттабы көтері сұрақпететтен мақтана бұд. Әтін көрсірі, ға? Атын бейі қолбір әбейттек бұтынене мұнды кастолға олар түгіретші оларым бұд үлдік айлардың көрді әбіт. Бұғылы бұд жол тұрықтақ, тыннақ, тәнелдерін тұғыр. Оның болдың, бейі әбейттіміктенді, ұрсақа келі.